Aciu que casèt sus era sèra gironesa. E qu'èran a shivau sus un mange de Valesa. Eh oui. Que n'aviam arredut soent d'aquerò, eh? En parlam cap mès patoès. Se parli patoès ara Bastida, que se'n van arríder de jo. Se'n parla cap mès enlòc. Perque quauqu'un vielh, mas cap plan trobar ara Bastida que parlan patoès cap, eh. Ací, que'n parlatz que en familha? Non, parlam cap mès. E aquò quin ac explicatz? Que siá perdut o que siá en tren de's pèrder? C'est-à-dire, es vielhs que mòren, que parlavan toti patoès, e es joeni n'an cap parlat mès patoès. E après, que tot novèlis, que vedi ara Bastida, coneishi cap era mitat deth monde ara. E es vielhs que son mòrti, e n'i a petits que parlan patoès, o qu'o comprenen mielhs, mès pas parlar. Que disi mèma ara montanha. Eth monde qu'an vergonha de parlar, alavetz. Que tot, que parisiens, que se venen de pertot, d'on sòrt aqueth, que van díder en francés, que van díder, e de cap anat a l'escòla, compren cap arren.